Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia ini, yakni di masjid, yakni di rumah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala jalan menuju surga. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Ya, oleh karena jalan menuju surga itu sesuatu yang dicari oleh orang-orang yang beriman, dan itu pastilah berat. Pastilah berat karena surga yang dicari. Karena banyak orang yang melupakan surga, banyak orang yang hanya memikirkan kehidupan dunia. Adapun di akhirat nanti mereka mengatakan cara jawane karwane somben, sehingga jarang orang yang bermajlis taklim itu juga jarang, lebih banyak yang tidak mau bermajlis taklim daripada yang bermajlis taklim. Mulane nek dijak ngadan majlis taklim iku kula mikir-mikire iku tenanan. Perkara apa iso enggak kira-kira aku istiqomah. Iku mulane tak pikir tenan kadang-kadang ngarep apa moh bare kuwatir gak iso istiqomah. Jadi makanya kita itu ketika sudah mengerjakan suatu amalan kebaikan itu diusahakan semaksimal mungkin untuk bisa istiqomah. Karena banyak saudara-saudara kita itu yang tidak istiqomah, mereka kena gangguan, yakni sifat malas. Kayak malam hari ini enggak ada hujan, nggak ada mendung, gitu. Kenyataannya kan gitu. Ya, kenyataan kan seperti itu. Dan mudah-mudahan di antara teman-teman kita itu nggak berangkat karena bukan malas dan bukan karena terang kok nggak berangkat, tapi mungkin ada udzur-udzur syar'i yang lain. Masih banyak, kadang ada sesuatu acara yang mendadak, kadang ada yang sakit yang mendadak dan lain sebagainya. Kita tetap harus udzon kepada teman-teman kita. Ya, yang kita bahas itu banyak masyarakat itu tidak mau bermajlis taklim, banyak masyarakat yang tidak mau bermajlis taklim. Kemarin kita membahas tentang masalah nusroh. Ini nusroh sudah kita bahas, sudah selesai bahwasanya mengobati sihir dengan sihir, baik dengan mendatangkan tukang sihir atau mempelajari ilmu sihir ataupun mengambil penawar dari ahli sihir, maka itu hukumnya haram. Sekarang kita ganti bab dan kemarin sudah dibahas 2 ayat tentang babu majaa fit tatoyur, bab tentang tatoyur. Tatoyur ya asale biyen karena apa? Karena pakai burung. Orang-orang Jawa biyen pakai burung. Ketika mau pergi menerbakan burung, ketika terbang ke kanan mereka jadi pergi, ketika terbang ke kiri mereka tidak jadi pergi. Namun oleh syariat tatoyur ini dibuat nama untuk semua. Semua yang kita bertatoyur, tidak hanya harus burung, semuanya saja, semua kejadian alam, tanda-tanda alam dan lain sebagainya, enggak harus burung. Itu dijadikan sebuah nama saja. Jadi biyen ngono, tunggale mengundi nasib itu macam-macam. Dulu mengundi nasib itu panah ditulisi berangkat sing siji, ora berangkat sing siji kosong. Terusan di cara saiki kucukan arisan cara ngono milih
Engko nek tiba sing berangkat dhek berangkat berarti itu tanda baik. Nek tiba gak berangkat dhek gak berangkat. Nek tiba kosong diundi maneh iku mengundi nasib. Mengundi nasib ape budal dagang misale. Nah ngono budal mengundi nasib dekne. Nek tulisannya berangkat dhek budal berangkat nek gak dia apa diundi nasib dekne dikucuk cara saiki ngono nganggo arisan. Kucuk budal ta ora ditulis budal ora terusan tengok-tengokne omah misalnya ditulis digojok sing ceblok sing endi kan ngoten niku mengundi nasib iku juga haram nggih. Budal-budal saja nggih kita bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah nggih. Hudita terus Allah wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu syaiton. Diberi hidayah gak usah khawatir tersesat dan gak usah khawatir disesatkan orang. Wa kufita dicukupi gak khawatir kekurangan ketika kita sudah berdoa nggih. Wa kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala wa tanah anu syaiton menjauh dari kita. Kita aman ketika kita sudah berdoa. Jadi tatoyur ini kok hilang dengan sendirinya. Bagaimana kemarin tatoyur itu disebutkan di dalam 2 ayat yakni ayat Al-A'raf sudah dibahas dan juga surat ayat Yasin juga dibahas dan hikmah dari apa itu tafsir surat Yasin kemarin bahwasanya seorang tokoh yang disegani gitu sinten Habib An-Najjar seorang tokoh yang disegani oleh kaumnya nggih disegani ini ngantek piye ngantek nek turu gak wani nggugah iku pun ketika mengenal kebenaran nggih mengenal tauhid ternyata mengajak kaumnya tidak satu pun ada yang mau bahkan melemparinya dengan batu dan itu hikmahnya untuk kita seandainya kita tokoh dimanapun di organisasi manapun misalkan atau di kelompok-kelompok manapun kok kita kenal sunnah terus kita mendakwakan sunnah tidak diterima oleh kelompok kita oleh orang yang di bawah kita misalnya jamaah kita maka itu sudah hal yang biasa ya alhamdulillah kaya Pak Harjito saya enek sing anut kan ngono iki berarti luar biasa kanca-kancane enek sing melok anut ya umpama gak anut iku gak ono masalah memang iku termasuk ujian nggih sebagaimana Habib An-Najjar nggih. Dan juga sebagaimana sahabat Nabi Urwah ibnu Mas'ud Urwah ibnu Mas'ud As-Saqafi nggih. Ya sing digugah wae anu kok Urwah nggih mboten Habib An-Najjar nggih. Sing digugah sing turu kaume gak wani gugah Urwah ibnu Mas'ud sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pun dipanah dia meninggal ketika mendakwahkan tauhid nih. Kemudian sekarang hadis nggih wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Den riwayatake saking Abu Hurairah nggih. Diriwayatkan dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah SAW bersabda nggih. La adwa, ini sabdane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada penyakit menular dengan sendirinya. Wala tiarota, tidak ada tatoyur, tanda-tanda alam yang mengarahkan kepada keburukan maupun tanda-tanda kebaikan yang harus pergi sebagaimana kemarin sering tak singgung apa ono garangan lewat semangat budal perkara kira-kira laris misalnya ngono iku juga tatoyur wala hamata dan juga tidak ada burung hantu karena burung hantu gak ning Arab gak ning Jawa dienggo tatoyur burung hantu nek ono burung hantu ono apa Pak nek cara Jawa ono mati ning daerah lain juga beda. Ya pokoknya yang jelas dienggo tatoyur nggih. Banyak sekali cerita-cerita kula juga nate baca masing-masing tempat mempunyai tatoyur masing-masing nggih. Ya ana burung hantu, ana mati, engko ana manuk blecik to apa jarene ape ana maling, kan ngono. Langsung siaga dene ana manuk blecik. Wah iki hati-hati iki, bengi iki ana ape ana maling. Ana manuk blecik. Yo wong aku nggih biyen zaman omah-omah kumpulan ambek wong-wong desa ngono iku nggih. Iku yo ketoke yo tegang ngono nek ana manuk blecik. Mung dhewe mengimani tenan, meyakini tenan. Harusnya kita gak mengimani hal yang seperti itu karena apa gak bisa dinalar akal apa hubungannya manuk blecik ambek maling kan ngoten nggih. Nah, gak ono hubungane. Siaga ya siaga terus iku siagane ngantek bener-bener seolah-olah ketakutan. Dekne bengi melek nggih. Dalam rangka kuwatir nek ana maling kan ngoten nggih. Jadi aku pernah kula nate tangga kula nggih niku ana manuk blecik nggih. Iku kondo aku ana maling ki, Bang. Ngono ketoke tegang dhek, koyo tenan-tenano. Dereng nate Pak sampean pireng.
Dereng nate pireng. Oh, nggih nggih. Burung hantu. Nah. Ya gagak ana burung gagak, jarine ana kematian dan lain sebagainya. Ya iya ana burung gagak ana kematian sing mati iku apa? Sing mati binatang sing arep dipangan gagak iku mau. Kan ana. Wala hamata wala safar lan ora ana bulan Safar. Bulan Safar nek zaman orang Arab iku nek wulan Safar iku gak oleh bepergian. Jadi gak oleh dagang lunga adoh, misalnya ekspor impor itu gak boleh Safar. Karena itu wulan sial. Dia ini melakukan perjalanan di bulan Safar, maka dia akan terjadi kesialan di tengah jalan. Seperti itu keyakinan mereka. Sebagaimana kita di Jawa, wulan Suro, wulan Selo. Ini Jawa kan Selo, Suro, apa neh niku? Pokoknya ulan-ulan sing diyakini wong Jawa nggih, iku banyak juga yang diyakini hari wong Jawa biasanya dina Senin, gitu. Dina Senin ora oleh tuku-tuku. Oh, lah iku piye ra sina dene ora oleh tuku pasar tutup wae kan ngono, sekalian kan ngono. Ya. Nggih. Mergo apa nggarai nek barang dituku iku mang rusak jarine. Lah iku kanca kula iku ndek mobil. Mobilnya rusak tukono onderdil dina Senin ternyata rusak, Pak. Dilok mboten terus diloroi wong melane lem tuku Senin-Senin, dheke ape tuku neh gak langsung tuku ana ngenteni dina Senin neh. Tuku neh dina Senin neh. Rusak neh ta ora? Ternyata gak, berarti bukan karena hari Senin. Iya tuku jarak dina Senin meneh. Nah, iku karena apa? Dia melawan tatoyur nggih, melawan tatoyur. Dia sengaja beli hari Senin, Pak. Enggak, wong dene anu kok percaya apa iku dia yakin mbek Allah, dia gak percaya mbek tatoyur. Kanca kula kan gak percaya mbek tatoyur. Lah pas tetepan tuku dina Senin bujat ngono lho, Pak. Akhire diloroi wong, mulane tuku aja dina Senin. Jarak dhek terus bar kuwi ngenteni dina Senin neh ape tuku neh nukono nderdile neh. Nah, ternyata gak bujat. Nah, berarti bukan karena dina Senin, memang ketepaan pas bujat kan ngono. Heeh. Ono neh kadangan dina iki gak oleh tuku. Nek tuku-tuku kudu dibuak dhisik ngene wis dilelesi wong lagi oleh dijalan nggih wonten nggih. Nah, wonten. Iku jenenge dheke gawe hukum-hukum dhewe diakal-akali dhewe kan ngono. Ngakali hukume dhewe ngono. Heeh. Ya tunggale wah gak oleh dina iki ngono, tapi kudu metu ngguri omah. Ngguri omah dijebol diliwati dalan. Dadi wong gawe undang-undang dhewe di siasati dhewe kan ngono. Wis nek lawang ngarepe enak nang ngguri omah sing gak ana lawang nang dijebol. Nah iku kurang iku lah dibodoni setan diangel-angel karo setan. Nek nggone ajaran agama Islam gampang bismillahirrahmanirrahim budal beres gak ono masalah. Dijaga Allah gak usah kuwatir nggih. Hudita wa kufita wa wukita wa tanaha anhus syaitan. Diberi hidayah Allah nggih, dijaga Allah nggih. Diberi dicukupi oleh Allah nggih, setan lari. Jadi gak usah takut setan. Mulane nek jarene apa iku anak untang-anting jarine ngono kae nek kudu diruwat nek gak diruwat dipangan buta nggih Bathara Kala nggih dipangan Bathara Kala niku kok wedi men mbek Bathara Kala mangan wong berarti setan kan ngono istilahe nek setan awake dhewe cukup bismillah tawakal ora usah kuwatir nggih cukup menguatkan tauhid nggih aja diruwat nggih niku nuruti aturane setan kok malah nggih. Bathara Kala. Ya. Kula ya rondo-rondo eling. Muga kula ge biyen yo nate nderek ngruwat. Nggih. Kula riyen niku dereng kenal sunnah nggih, iku nate nderek ngruwat nggih. Dadi ana wong tak ruwat iku ambek satu rombongan sampai 2 kali. Nah, setelah kula ngerti sunnah ternyata orang itu masih diruwat lagi. Karena apa? Ketika diruwat pertama tapi dadi nganten ternyata dadi ngabar diruwatlah pegatan, Pak. Ya kan ngono, ternyata pegatan. Ya? Kenapa diruwat? Lah nggih anak untang-anting to apa ngoten niku lho, nggih. Kan nek cara ilmu Jawa kongkon ngruwat. Nah, ndak dipangan Bathara Kala engko nek ape nikah mundak rusak keluargane. Akhire apa? Akhire diruwat sik terus bar kuwi nikah. Ternyata pegatan, Pak. Jenengan ngruwat itu kan. Oh nek dulu ngruwate kula bareng-bareng mbek kiai ngoten niku kok. Nganggo kiai. Nggih. Nganggo apa? Nganggo
nganggo apa ning kono diwacakno ya diwacakno surat Yasin dan lain sebagainya. Terus ana anune ana apa ngene iku? Adae iku modele apa iku? Nah, terus ditutupi mori dan lain sebagainya ya. Jadi harus diganti nggih istilahnya, jangan diganti ngruwat nggih. Diganti diruqyah mawon. Artinya apa nek omahe ku ketoke gak genah, kuwatir terjadi apa-apa, cukup omahe dibacakno surat Al-Baqarah. Wonge kon ngaji mendina mesya saite insyaallah selamat. Diganti kan ngono. Mengko nek wis diruwat karo kiai karo tokoh iki nganggepane wis selamat terusan. Dhek gak tau ngaji, gak tau apa, nggih, wis beres tunggale omah dikeki rajah karo tokoh, nggih. Dipasang ning nggur lawang keselamatan. Dhek wis anggere ning omah wis rumangsa selamat dijogo rajah iku mang akhire dhek ora ana dzikir pagi, ora ana dzikir petang, gak ana ape turu maca ayat kursi dan lain sebagainya, wis ngandalno iku mang wis ditumbali iku mau. Nggih, akhire dhekne menuhankan tumbal. Seandainya dhekne gak menuhankan tumbal sing dipasang ning omah iku mang harusnya dhek iku ana zikir pagi, zikir sore, berdoa kepada Allah, ape turu berdoa, nggih masuk kamar mandi berdoa sesuai syariat Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen slamet ana aturane kanggone syariat agama Islam. Oh, gak usah nganggo omah dirajai ben setan gak mlebu, ben setan gak mlebu wonge ibadah ning ngene Allah maca Al-Qur'an kan ngono. Kan terbalik. Raja itu juga dari kiai. Tapi wong ya makanya itu Pak, mulane apa kelompok itu terus menjadi banyak itu seperti itu nggih. Jadi ana sing ahlus sunnah, ana sing ahlul bid'ah kan ngoten nggih. Di Selor itu banyak yang membuat raja saya. Ya. Ini banyak. Dijual ke pemberi kiai. Jadi tidak ada bulan Safar. Raja itu banyak, nggih, banyak diantaranya raja yang dikek ning sabuk, dienggo sabukan keselamatan jari dan lain sebagainya. Raja yang ning rompi dan lain sebagainya, nggih. Nah, itu banyak sekali dan sehingga dia mengandalkan raja tersebut tidak mengandalkan doa-doa dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Efek kesyirikannya nanti mengarai ke sana ngoten nggih. Zada muslimun, zada nambahi sapa muslimun Imam Muslim. Imam Muslim nambahi nggih. Jadi kimang akhrajahul Bukhari wa Muslim, dikeluarkan oleh Imam Bukhari wa Muslim. Hadisnya mantep nggih. Jadi gak usah khawatir nggih. Ini ono penyakit-penyakit menular, kita cukup menghindari secara syariat terus kemudian bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek ono tatoyur, misalnya ono ulo liwat sampean budal, sudah kita berdoa bismillahirrahmanirrahim budal wae wis dipasrahno ning gone Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya nggih. Zada muslimun jada menambahkan nggih, nambahi sapa muslimun muslim nggih. Wala nau'a, riwayat Imam Muslim nek tambane wala nau'a lan ora ana nggih bintang iku maujud. Yani apa? Bintang itu diantarane apa? Apa iku menisbatkan hujan dengan bintang diantarane nggih. Iku juga dinafikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ning hadis yang kemarin sering tak baca, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Jadi di pagi-pagi atau di sore hari itu akan ada hambaku sing beriman ana sing kafir nggih. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa amma man qala mutirna bi fadli wa rahmatih fadzalika mu'minun bi kafirun bil kawakib. Nggih, sapa wonge sing berdoa ketika hujan turun nggih. Doane piye? Mutirna bi fadli wa rahmatih, maka dia nggih hujan reda nggih, doa hujan reda nggih. Maka dia beriman kepadaku dan kafir terhadap bintang. Pamaman qala mutirna bina'i kada wa kada, apabila dia berkata nggih kami diberi hujan karena bintang ini bintang itu, muga ge bengi nek lintang kemukus dan lain sebagainya kok udan, maka nggih wa dzalika mu'minun kafirun bi mu'minun bil kawakib. Maka yang demikian itu dia itu kafir terhadapku Allah dan beriman terhadap bintang-bintang. Itu juga dikatakan di dalam apa itu hadis tersebut bahwa orang yang mengimani seperti itu dikatakan beriman dan kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada bintang dan kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane gak usah mempelajari ilmu perbintangan, nek mbok percaya dadi kafir kan ngoten. Wala gula dan tidak ada gul iku hantu nggih. Gul iku hantu penjaga suatu tempat nggih.
sing nggarai menyesatkan orang. Nggih. Jadi sampean lewat suatu tempat terus ning kono ana setane sing nggarai nyesatno iku unggul. Nggih. Setan yang menyesatkan di jalan, yang mengganggu di jalan. Mulane nek wong Jawa bolak-balik tak critakno nggih biyen zaman Qaidul Arba bareng apa iku? Nek liwat dalan angker ngebel. Didit iku gantine amit. Amit Mbah, nyuwun sewu Mbah, putumpe liwat Mbah. Iku termasuk ada unsur kesyirikan dikarenakan apa? Dia minta perlindungan kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia minta perlindungan penjaga tempat tersebut, yakni Mbah Danyang nggih. Danyange tempat tersebut itu ada unsur kesyirikan di situ. Harusnya tidak yang diajarkan Nabi. Bagaimana dulu? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita melewati tempat seangker apapun kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan ngono. Sehingga itulah orang-orang yang bertauhid. Ketika ngliwati tempat angker ngelakson didit atau ngedim biar maka itu dia termasuk minta perlindungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ada unsur kesyirikan di situ. Ada unsur kesyirikan di situ. Ono hadise kabeh nggih. Wala gula rawahu Muslim. Wala humalan iku kedue Imam Bukhari Muslim malih Anasin saking sahabat Anas qala. Ngendika sinten sahabat Anas qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La adwa nggih, ora ana penyakit menular iku maujud wala tiarata lan ora ana nggih. Tatayur iku maujud nggih. Wayu jibuni lan apa iku nggawokno ni ingsun menakjubkan nggih. Apa al-fa'lu nggih. Al-fa'lu nggih. Mulane nek ngarani wong biyen al-fa'lu apa? Kalu matur para sahabat wa malan iku apa al-fa'lu ta al-fa'lu wahai Rasulullah al-fa'lu iku apa wahai Rasulullah sing dianggap Rasulullah menakjubkan qala matur sinten Rasulullah al-kalimatut thayyibah nggih. Kalimat yang baik. Contohnya apa? Contohnya diantarane al-fa'lu iku nggawekno jeneng anak. Anak dijenengno sing apik, harapane ben dadi anak apik. Dijenengno Abdullah ben jadi hamba Allah iku jenenge al-fa'lu. Ya mulane ning kono wong-wong sing jenengane sing tafaul. Tafaul mengharap kebaikan dari sebuah nama, nggih. Mengharap kebaikan dari sebuah nama. Nama iki rata-rata iki nek diharapkan dan juga apalagi yang memberi nama berharap dengan nama tersebut rata-rata terkabul. Ya karena apa iku memang jenenge tafaul dengan nama. Mulane Nabi Muhammad SAW ketika apa iku ketika ada nama yang buruk dirubah. Ya tunggale nek cara ning kene jenenge apa Pak? Kaya sing dirubah sido tentrem ngono iku lho Pak. Juron nggih biyen nggone wonge nakal nggih. Gelutan to piye iku terus jenenge digenti gak juron nek iki sido tentrem kan. Iku jenenge tafaul. Berharap diso iku mben tentrem seperti itu nggih. Itu boleh nggih. Itu boleh nggih. Ada syariate nggih jenenge tafaul. Nah, ketika orang sakit juga sampai jenguk orang sakit kan di doa Nabi la ba'sa tahurun insyaallah. Misalnya wonge sing lara bukan la ba'sa tahurun insyaallah gak apa-apa insyaallah suci yakni membersihkan dosa. Terus akhirnya dia bersemangat nggih, dia yakin berharap baik kepada Allah bahwa apa itu sakit ini menghapuskan dosa sehingga dia beristighfar kepada Allah supaya cepat sembuh. Dia berharap baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tafauli kata-kata baik yang menimbulkan orang yang mendengarnya itu berharap baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya sampean ndulani kancane sing lara wis nemen lho gak apa-apa aku tau ndek kanca lara ngene yo saulan mari yo ngono misale ngono. Iku termasuk tahun garai dhek semangat nggih. Garai dhek semangat itu jenenge tafaul nggih. Yakni cara mono apa yo? Kata-kata yang baik yang bisa dia itu tersugesti ngoten nggih. Nek cara bahasane tersugesti Pak nggih. Tersugesti kata-kata kamu bisa misalnya ngono kan. Kamu bisa, kamu kuat nggih. Insyaallah seperti itu nggih. Ojo diuden-udeni. Kancaku loro model ngene iki ora ana seminggu wis mati ngono misale. Aja. Golekno pasal sing sekiranya dhek nggarai apa? Tafaul nggih, berharap baik, berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tafaul mang apa iku? Berangan, berharap nggih, berangan kebaikan, husnudzon kepada Allah. Intine tafaul seperti itu nggih. Mulane termasuk jeneng kula ya rada cocok, bapak kula nggih biyen njenengno Dalail.
Dinakno dalail. Dalail itu artinya pira-pira dalil. Saiki alhamdulillah rondo apal mesya. Ya, mesya gak akeh tapi rondo apal dalil kan ngono. Mergo ya cocok mbek jenenge, tapi jeneng iku memang ana cocoke kan ngoten iki. Mulane aku duwe anak iku tak jenakno Khalid. Ben somben duwe jiwa semangat juang kaya Khalid bin Walid. Kula duwe harapan ngoten. Jadi ngoten, terus kula duwe anak jenakno Muhammad Ayub. Iku harapannya apa, Kak? Iku bukan tafaul nggone Nabi Ayub dulu nih. Tafaul ning nggone kula kenal Imam Masjidil Haram jenenge Syekh Muhammad Ayub. Nek maca enak ketok ikhlas, menjadi imam di sana kula pas hamil Ayub iku kula ndelok niku terus ngajine Syekh Muhammad Ayub tak jenakno Syekh Muhammad tak jenakno Muhammad Ayub ben koyo Syekh Muhammad Ayub. Ngoten. Wonge ketoke sabar, bijaksana wonten Syekh Muhammad Ayub niku. Ya dadi pingine anak kula koyo Syekh Muhammad Ayub iku jenenge tafaul. Mulane nek jenakno anake kudu diangen-angen tenan pengen kaya apa anake. Sing anak pertama tak jenakno Firqatun Najiyah. Ya. Apa tujuane? Ben perjalanan lurus ning gone jalan al-haq, yakni al-firqatun najiyah nggih. Golongan yang selamat ben ning gone Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sama dengan Tuban. Oh iku nama kitab Pak niku. Jadi al-firqatun najiyah iku nama kitab. Pas kula niku ngaji kitab al-firqatun najiyah pas hamil anakku. Nah, anakku lahir tak jenakno Firqatun Najiyah. Ini sesuai kitab Al-Firqatun Najiyah. Harapannya apa? Ben DE menjadi kelompok golongane orang-orang yang selamat. Ya, ini orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah kabeh ono tujuane anakku. Dadi ngono jenenge tafaul. Ya berdoa saiki ngono. Nggih. Nggih. Sekitar saya itu menama itu tomblok, kerak, jenenge elek. Nah, ya tomblok ben menawa ben ngadai panganan sing akeh ngono. Wallahu alam ya iku. Yo dijenakno kedung ya apik, bisa jadi engko dadi kedunge ilmu. Karek tujuane sing jenakno nggih. Nggih. Karek tujuane sing jenakno. Mulane nek ana jeneng kita maknai sing apik lah kan ngono nggih. Karek tujuane sing jenakno nggih. Njen wong Jawa kan. Lho, pulau dijenakno Arab dijenakno apa? Apa? Lah iya. Wah ketoke Arab tok ora roh karepe. Nah iku lha umpama ana ngono iku perlu dirubah nggih, diganti kan. Diganti nek ana jeneng sing elek diganti. Jenenge tafaul nggih. Wali Abi Dawud lan iku kedue Imam Abu Dawud nggih. Bisa ning sahih an Uqbah bin Amirin qala. Dzukirat den tuturake apa tiaratu tatayur inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asanuha utawi nggih. Api-api tatayur iku al-fa'lu. Nabi juga pernah mengatakan al-fa'lu dikatakan juga tatayur, tapi iku tatayur sing apik kan ngoten nggih. Asanuha al-fa'lu. Ya ngono mang al-fa'lu nggih. Kalimat thayyibah nggih. Jadi kita berharap baik dengan kalimat tersebut. Karena apa? Ucapan kalimat itu termasuk doa nggih. Nah, wala taruddu lan ora balikake apa tatayur musliman ing wong muslim. Jadi aja ngantek kita kembali tidak pergi, kembali tidak kerja gara-gara tatayur. Nek wis ngono ada unsur kesirikan di dalam hati kita. Wa idza ra'a ahadukum lan nalikane ngali sapa ahadukum salah siji sira kabeh ma ing sesuatu yakrahu kang nggih gedhengake kang apa gedhengake apa ma ro'a fa idza ra'a mulalikane ningali sapa ahadukum salah siji ma ing sesuatu yakrahu kang gedheng sapa ahad ngoten nggih yakrahu kang gedheng sapa ahad ing ma dhekne nek melihat sesuatu sing dia gedeng nggih fal yakul nggih mongko ngucap sapa ahad Allahumma la yati bil hasanati illa anta wa la yadhu sayyati illa anta iki doane Allahumma ya Allah la yati ora bakal teko nggih bil hasanati kelawan napa iku kebagusan sapa illa anta nggih kejaba kebagusan saking panjenengan dari kebaikan yang datang pada kita itu dari Allah Subhanahu wa taala mulai tafaul. Ketika kita berharap suatu kebaikan, maka kebaikan itu hakikatnya datang dari Allah Subhanahu wa taala. Iku isi atine wong sing
bertauhid nggih. Bukan murni dari nama saja, memang itu pemberian Allah Ta'ala karena nama baik, ucapan baik termasuk doa, sehingga kebaikan yang datang itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga enggak ada unsur kesyirikan. Wala yadfa'ulan, ora nolak asyiati ing keburukan sapa illa anta kejaba panjenengan sing nolak apa iku sing wala yadfa'u nggih. Ya ora ana sing nolak apa iku jenenge kejelekan kecuali panjenengan sing nolak kejelekan panjenengan nggih, ora liyane panjenengan. Wala haula wala quwata illa bika. Ya, tidak ada daya dan upaya kecuali kelawan panjenengan. Jadi usaha apa wae nggih. Jadi tidak ada la haula ora ana nggih, kekuatan nggih. Iku maujud ora ana apa kekuatan nglakoni ibadah iku maujud wala la haula ora ana sumingkir saking maksiat iku maujud. Dadi gak iso menghindari kemaksiatan. Nggih, wala kuwata ora iso nglakoni ketaatan ngene Allah illa bika kejaba kelawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita gak bisa menghindari maksiat, gak bisa melakukan taat kecuali untuk pitulunge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane nek ana kancane kok iso nglakoni maksiat, aja dinyek, dinasihati mbek didoakan. Karena gak iso, kita iku iso menghindari maksiat itu karena ditolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita iso budal taklim iki kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek gak ditolong Allah gak mungkin bisa. Iku harus sing diletakkan seorang yang beriman, seorang yang bertauhid di dalam hatinya. Ojo sombong, misalnya iso taklim terus, aku iso istiqomah. Yo iku nek gak ditolong Allah ra iso kan ngono. Ora iso leren nek gak ditolong Allah ngono. Nah, aku wis gak tahu berbuat maksiat, yakni maksiat apa? Dosa besar misalnya ini, itu juga karena ditolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kecil saya yakin semua orang mergo wis dinas karo Rasulullah SAW apa al-ainani zinahuma'an nadur itu kita nggak mungkin bisa menghindar nih, nggak mungkin, pasti sedikit banyak setiap hari kita itu berbuat salah, berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi al-ainani zinahuma'an nadur nih, wal yadu zinah al-badju dan lain sebagainya itu dulu nih. Nek sing ngisap, sing mriksa awake dhewe roh. Aku mang dosa apa ngerti nek sing awake dhewe, nek wong liya ya ora karuan ngerti kan. Nek wong liya lha apa awake dhewe mriksa dosane wong liya, malah dadi suudon terus nggih, mencari-cari kesalahan orang lain niku haram. Wa Ibnu Mas'udin marfu'an. Lan diriwayatake sange Ibnu Mas'ud marfu'an. At-tiyaratu utawi tatoyur iku syirkun syirik. Ya, dadi terus Ibnu Mas'ud tatoyur iku syirik. At-tiyaratu syirkun, terus Ibnu Mas'ud tatoyur ku syirik. Wa ma minna illa, dan tidaklah nggih di antara kita illa kecuali kena tatoyur. Jadi di antara kita pun pernah kena tatoyur. Ya kita dulu malah sering kena tatoyur mungkin kan. Ketika orang ngerti sunnah, orang ngaji sunnah nggih akeh sing isih bertatoyur. Nek asal agama-agamunan asal Islam kae bayilah iku isih akeh sing bertatoyur, yakni wong-wong sing Islame gawan kok bayi, sing gak gelem mikir, gak gelem belajar, iku isih bertatoyur. Iku akeh masyarakat kan ngoten ya. Walakin Allah lan tetapi Allah iku yuzhibu, menghilangkan sinten Allah hu ing tatoyur mau bitawakuli kelawan tawakal marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita iku bertatoyur misalnya, wah gulas ceblok, wah ana apa iki? Gak ana apa-apa, bismillah. Ya, harus dihilangkan dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja malah mbok dalam-dalamno terus mbok takono ning gone sing diarani wong pinter, "Mbah, aku ge mang esuk-esuk moro-moro gelas ceblok dhewe ana apa mbahmu? Dina apa le cung saiki?" Ngono malah ndekne engko. Dina Kemis kliwon terus mlebu kamar delok mungkin terus dono, "Oh, ape ana kejadian ngene ning keluarga." Malah ngono. Kan ngono malah ngono, gak usah langsung dihilangkan dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk mimpi, bereng mimpi, nek mimpi buruk itu kita harus berdoa berlindung kepada Allah terus ngidu kiwa terus ning kono apa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan besok jangan diceritakan kepada orang. Maka nek mbok critakno terus ditafsiri maka akan menjadi kenyataan seperti itu. Maka pemimpi buruk itu dari setan wis ditafsiri ya jadi kenyataan. Iku panduane di dalam syariat yakni nek mimpi. Nek mimpi baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa ar-ru'yal hasanatu minallah wal khulmu minasyaiton. Jadi
Dadi mimpi angger ngimpi ketok buruk tapi langsung budal nang nggone wong pinter takok iki artine piye, maknane piye. Ya nyoro sampean. Engko ning kono ana kitab modele ngimpi. Tafsir mimpi terus ana ngono. Sampean nyoro malah. Tafsir mimpi, nguntune nek protol ngarep. Mbae meninggal, nek protol bame anaknya meninggal misalnya dan lain sebagainya, sampai langsung dredeg. Nah, dan ternyata kejadian tenan. Masalahnya apa? Karena panduannya dari Rasulullah ojo diceritakno wong, mau ndak ditafsiri. Nek wis ditafsiri, ya iku akan dijadikan kenyataan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena tafsirnya itu bener, karena sampean melanggar syariat Allah di aturane Nabi, yakni dipenging cerita sampean critakno kan ngono. Bukan karena tafsirnya itu bener, bukan sebenarnya. Ya, karena kita melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Dipeng cerita ya gak usah cerita, mun ndak ditafsiri. Mengko nek wis ditafsiri, nek wonge sing mbok critane kaya aku tak tafsiri apik nya, opo ngono paling ipene-ipenen tok. Ngono ae paling-paling kan ngono. Nek sing ahli tafsir mimpi duwe kitabe tafsir mimpi pisan ya langsung dibukakno sampean malah dadi kenyataan kan ngono. Ini hadis marfu itu artinya apa? Marfu itu nyambung sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau yang tidak nyambung, tidak nyambung munqati kadang banyak namanya, nggih. Marfu malah nyambung. Nyambung, nggih. Sampai nggih marfu, nggih. Marfu'an. Jadi agak putus lah di hadisnya gak putus nggih. Ketika kita melajari itu, kula nate belajar niku mboten paham betul karena ilmunya memang ruwet banget ya, butuh belajar terus, butuh baca terus. Sampai sekarang kula masih belajar terus. Nggih, ilmu hadis niku susah juga nggih. Untuk kita biasanya hanya mengekor artinya apa? Nek ulama mengatakan dhaif, kita ikut dhaif. Nek ulama itu karena apa? Kita belum mampu ilmunya kita nggih, belum mampu ilmunya. Mengko apa fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, aja ngarang dhewe kan ngono. Ditakokno ning gone ahli ini aja ngarang dhewe kan ngono. Mengko apa? Mengko harus memang harus diteliti betul nggih. Karena apa? Karena ketika tidak diteliti terus sembarangan nanti ditakutkan kita berbohong, berdusta atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyampekno hadis dhaif pun boleh sebenarnya, tapi gurine harus dikatakan hadis iki dhaif kan ngono iku boleh. Gamblang dadi jelas. Jadi ora samar. Tapi akeh ning gone Facebook, ning gone WA kadang-kadang muni riwayat Imam Ahmad, riwayat Imam Bukhari, ternyata bukan riwayat Imam Bukhari, wong ngangger nulis ngono ae kan repot kan nanti iku. Bahaya. Heeh. Termasuk ya nembekan ning gone apa iku, ning gone pesan-pesan dari WA iku harus teliti kita ketika kita tidak pernah dengar dari ustadz ya, atau ulama yang benar-benar apa iku bisa dipercaya, hati-hati. Nanti muni rawahu Muslim mbok anggap sahih tenan ternyata mboten. Wong asal nulis, saiki kan gampang Pak asal nulis. Ternyata ketika dicari enggak ada nggih. Ono juga riwayat Imam Ahmad, kemarin tak critakno niku Pak, ning gone apa iku masalah ning gone apa setan duduk di atas kuku yang panjang iku. Nggih. Iku ternyata hadise iku gak ono sanate dan bukan riwayat Imam Ahmad, tapi niku tulis riwayat Imam Ahmad. Kan ngono nggih. Nah, meskipun kuku panjang juga haram, ndak boleh nggih. Kuku panjang memang nggak boleh, nggih. Kuku panjang nggak boleh dan tempat yang kotor memang ditempati setan itu benar. Tapi mengatasnamakan kepada Rasulullah dalam suatu hadis ini yang tidak boleh, nggih. Mengko man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa berdusta atas namaku, maka silahkan ambil tempat duduknya di neraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun maknane iku kadang-kadang benar, tapi nek lafate ternyata tidak dari Nabi, jangan dikatakan dari Nabi. Seperti itu carane katanya. Tapi ada ya. Kenapa? Kita enggak mengerti. Cuma kadang-kadang saya untuk menjadi kebingungan juga. Katakanlah contohnya misalnya ini hadis yang diriwayatkan Abu Daud. Nggih. Dinyatakan hasan. Nggih. Terus ada keterangan berikutnya Tirmidzi ini menyatakan hadis ini dhaif. Nggih. Ada perbedaan perawi hadis ini ya. Nggih, ketika ada perbedaan dari perawi hadis nggih, niku kita tinggal ngikut kepada ahli hadis yang mana saja. Nggih. Yang mana Ya, ketika ada ahli hadis yang
mensohihkan ya sudah kita ambil nggak ada masalah nggih. Lebih kuat yang mensohhikan daripada yang mendhaifkan. Nah, ketika kita bisa memilih nggih, ya, lebih kuat mana antara yang mensohihkan dan mendhaifkan, maka kita memilih nggih. Seperti itu saja nggih. Nek kula asal ana ahli hadis mengatakan itu sahih dan tidak dibantah oleh ahli hadis yang lain secara ilmiah, kula ikuti. Biasanya kan Imam Nawawi juga mensahihkan hadis, kula sering mengikuti yang Imam Nawawi itu. Kalau meneliti hadis itu Nggih. kemampuan kita sangat jauh. Sangat jauh nggih memang. Lah maka kita nggih. Saya pernah beli kitab. Nggih. Himpunan hadis-hadis Nggih. yang dhaif, yang mungkar. Nggih. Apa itu daripada kita nggak mampu mempelajari, Nggih. kita sudah Himpunan hadis dhaif. Iya, itu bahwa hadis-hadis ini Dhaif. sudah ada 600. Lah itu repotnya juga begini. Himpunan hadis dhaif itu memang hadisnya dhaif, tapi ketika kita salah paham, padahal meskipun hadisnya dhaif, kok ternyata isinya sahih, maka masih bisa diamalkan isinya. Tapi kita nggak boleh mengatakan ini dari Nabi Muhammad SAW kata-kata ini, hanya itu saja. Mulai bahayanya ketika orang awam ngerti kumpulan hadis dhaif, terus akhirnya tidak mau melakukan kebaikan gara-gara hadisnya ini dhaif. Padahal itu sebenarnya kebaikan. Repotnya kadang juga di situ. Ngerti maksudnya nggih? Tunggale misalnya hubul waton minal iman, itu hadis napa mboten? Mboten kan? Tapi bener napa mboten? Bener. Makanya kita hubul waton minal iman jangan dikatakan ini qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hubul waton minal iman itu bener. Ngoten lho nggih. Jadi harus bisa memilah-milah nggih. Jadi bahayanya di situ. Berdusta atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun isinya benar, meskipun benar kita tidak boleh berdusta atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu repotnya, makanya kita itu ya yang penting belajar terus. Nah, ketika kita belajar terus kok sampai meninggal ternyata masih ada kesalahan padahal kita masih belajar, maka insya Allah itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah gunanya tholabul ilmi sampai meninggal. Tapi nek kita sudah berhenti belajar, merasa sudah benar mandek di sini kok ternyata salah, maka kita berdosa karena kita tidak mau belajar lagi. Mulane melakukan kesalahan dalam tahap orang masih belajar itu masih dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita di dalam hidup itu harus selalu meniatkan diri menjadi tholabul ilmi kan ngono. Belajar terus, yang penting niku nggih, sing penting niku. Kula sering kok, oh ternyata dulu yang tak amalkan ini salah, ya, ada hadisnya kan ngono. Nah, sudah ketika sudah tahu salah ditinggalkan. Yang sudah benar ada hadisnya kita teruskan. Gitu saja terus kita koreksi diri kita terus sambil belajar nggih. Nek ana sesuatu sing iskal nek kajian ini ditakokno, mungkin di rumah dicatat. Bisa jadi dicatat, nek ana kajian ditakokno ben iso detail. Nanti nek kula mboten ngertos kula takok Ustaz malih kan saged kan ngoten nggih. Jadi walakin Allah yudhibu bit tawakkul nggih, rawi Abu Dawud nih, sahih. Rawi Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahahahu nggih. Wa ja'ala akhiruhu min qouli Ibnu Mas'ud nggih. Sing nguri qouli Ibnu Mas'ud. Wali Ahmad min hadits Ibnu Amrin nggih. Dan lan iku kedua Imam Ahmad nih. Dari hadis Ibnu Amr nggih. Man raddat hutiyaratu an hajatin faqad asyrak. Man utai sapane wong iku raddat lamun nggih. Balik sapa man utai sapane iku raddat lamun balekno hu ing man ngoten nggih. Man utai sapane wong iku raddat lamun balekno hu ing man sapa apa atiyaratu tatayur an hajati saking hajate man faqat asyrak mongko teman-teman musyrik sapa man. Dadi nek ana wong pe budal kono ulo liwat terus balik, maka dia termasuk orang musyrik nih. Qalu matur nggih. Sapa para sahabat nggih. Fama kafaratu dzalika mongko utak iku apa kafaratu dzalika utai kafaroe mengkon-mengkon tatoyur sing muncul di dalam hati. Nggih. Nek muncul di dalam hati kafaroe apa? Qala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antaku lu nggih ing yen to ngucap sapa sira kabeh Allahumma la khaira illa khairuka wala thaira illa thairuka wala ilaha ghairuk. Berdoa kita Allahumma la khaira ya Allah la khaira ora ana kebaikan illa khairuka kejaba kebaikane panjenengan wala thaira lan ora ana nasib sial illa thairuka kejaba kesialan saking panjenengan
Wala ilaha lan ora ana ilah iku maujud ghairuka saliyane panjenengan. Ngoten doane. Dadi kesialan itu dari Allah. Nggih, ora dari setan, dari Allah akibat nggih perbuatan dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis Imam Ahmad ini saya membaca terjemahannya. Nggih. Agaknya kok sulit untuk dicerna. Pripun? Saya bacakan. Nggih. Barang siapa yang mengurungkan hajatnya karena tiarah, Nggih. maka ia telah berbuat kemusyrikan. Nggih. Mengurungkan niatnya karena tiaroh nggih, tatoyur. Kan pun jelas. Kok ditulis maka ia telah berbuat kemusyrikan. Nggih. Maka dia fakot asyrok, maka dia sungguh telah musyrik. Maka dia Musyrik. sedangkan dia mengurungkan. Lah ya mengurungkan niatnya. Artinya ngeten lho Pak, sampean mungkin salah paham. Barang siapa mengurungkan niatnya, yakni gak sido budal karena ada tatoyur, maka dia musyrik. Lah ya jenenge mengurungkan niat berarti kan apa budal, ngoten nggih? Gak jadi. Jadi barang siapa apa budal ning pasar kok ana Allah liwat terus balik muleh, maka dia dah musyrik, ngoten lho cara mono. Nggih. Lah repote iku budal ning pasar sing didol gethuk, Pak. Lah ya malah ra sida kepangan, ngoten nggih. Ana ula liwat balik muleh ra sida kepangan. Ngono. Ngerti maksudnya, Pak? Ini betul kalau dipahami kata demi kata mengurungkan hajatnya. Nah, Nah kalau ini dihilangkan satu kata hajat itu artinya barang siapa yang mengurungkan tiarah misalnya gitu, oh. maka dia berbuat kemusyrikan kan. Gak mengurungkan niatnya, nggih. Mengurungkan hajatnya karena tiarah. Nah, itu kan jelas. Mau tiarah di Mau berangkat karena ada tiaroh dia urungkan, ngoten lho, Pak. bahasa Arab itu bahasa Indonesia kok. Nggih ta? Nggih. Nggih, nggih. Nggih, sampun nggih. Pun paham nggih? Barang siapa mengurungkan niatnya karena tiaroh, maka dia telah berbuat kesyirikan. Manane barang siapa dia tidak jadi pergi karena ada tiaroh, maka dia telah berbuat kesyirikan. Nggih, lagi mulane maknane seperti itu, ngoten lho nggih. Nggih, lah iya kan ada kata-kata yang tersimpan, mau pergi mau jenenge mengurungkan pasti ada mau berbuat sesuatu seperti itu nggih. Sampun terusno nggih. Qalu fama kafartu dzalika sampun nggih. Nah, kafaroe kita beri Allahumma la khaira illa khairaka wa la tariqa illa tariqa wa la ilaha ghairuk. Jadi tidak ada kebaikan kecuali dari Allah, kebaikan dari Allah, tidak ada kejelekan kecuali kejelekan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kejelekan dari Allah itu adalah akibat perbuatan kita. Ono lanjutannya dibantu oleh hadis-hadis yang lain dan juga dibantu oleh ayat-ayat yang lain. Bukan murni Allah membuat kejelekan, bukan. Kejelekan dibuat Allah menimpa kita akibat dari perbuatan kita sendiri seperti itu. Walahu min haditsil Fadl bin Abbas nggih. Walahu lan iku keduwe Imam Ahmad malih min haditsil Fadl bin Abbas saking hadis Al Fadl bin Abbas. Yani Al Fadl bin Abbas sinten? Mboten. La Abul Abbas Ibnu Taimiyah. Al Fadl bin Abbas itu adalah Al Fadl bin Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti sepupune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ono bin Abdul Muthalib ini nggih. Al Fadl bin Abbas bin Abdul Muthalib nggih. Abbas itu anaknya Abdul Muthalib. Nggih. Pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Fadl ini anaknya Abbas. Fadl bin Abbas nggih. Jadi misanane sepupune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Innama tiarotu angin pestine hanyalah nih bahasa Indonesia hanyalah tatoyur itu ma'amdoka nggih.
apa yang membuatmu berjalan terus, auradaka utawa sesuatu yang membuatmu kembali lagi. Nah, nek ana ula dhek balik muleh berarti iku jenenge tatoyur, berarti syirik. Nek ana garangan semangat budal berarti iku ya tatoyur, iku ya syirik sama. Tatoyur ini statusnya syirik akbar atau Syirik asghar. asghar? Syirik asghar. Enggak masuk syirik akbar nggih. Dalam anu kok ya tidak diterangkan Nggih, masuke ning gone syirik asghar nggih. statusnya. Nah, karena tatoyur itu dia menjadikan sebab nggih, sebab ana ula Allah nggarai aku cilaka misalnya. Nah, dia menjadikan sebab sesuatu yang tidak dijadikan sebab syariat. Kecuali nek dia yakin bener gara-gara ula tenan tanpa ada nggih, kuasa Allah dia cilaka, maka dia jadi syirik akbar. Tapi umumnya wong, terutama wong Islam, berbuat tatoyur itu adalah menjadikan sebab nih, yang memberikan kecelakaan tetap Allah Subhanahu wa taala. Sehingga masuknya ning gone syirik asghar. Kenapa? Karena itu menjadikan sebab yang tidak dijadikan oleh syariat. Termasuk nusron juga asghar. Nusroh. Nusrah. Ya. Sing kemarin. Ya kemarin itu. Nusrah, mengobati sihir dengan sihir. Itu bisa syirik akbar ketika kita mau mengobati mempelajari ilmu sihir. Nah, bisa jadi syirik akbar, nanti ada rencana sendiri. Tapi nek dekne hanya mengundang tukang sihir untuk menyembuhkan orang yang tersihir, maka masuknya syirik asghar. Sebagaimana hukum datang kepada dukun, yakni syirik asghar. Ngoten nggih. Rinciannya beda karena nusrah kemarin kan mengobati sihir dengan sihir. Bisa jadi orangnya pengen mengobati sihir, dia belajar ilmu sihir dulu. Nih ilmu sihir itu ilmu sihir sing masuk mengarah ke syirik akbar, maka dia menjadi syirik akbar. Mempelajari Ya. sihir termasuk syirik akbar. Ya? Kan ada syirik akbar, ada syirik asghar. Sihir kan macamnya banyak kemarin. Nek sihir sing dekne menyembah kepada setan, maka masuk syirik akbar. Tapi nek sihir sing lain misalnya mempelajari ilmu perbintangan, maka masuknya syirik asghar. Ketika dia masih meyakini bintang itu sebagai sebab. Tapi nek meyakini bintang itu memang benar-benar bisa dengan sendirinya tanpa Allah, dia jadi baru lagi syirik akbar. Nggih, semua ada rinciannya nggih. Nggih, sampun nggih. Jadi intine tatoyur itu adalah sesuatu yang ada sesuatu kejadian alam yang di situ tidak dijadikan sebab oleh Allah di dalam syariat Islam. Dia menjadikannya sebab untuk mengurungkan niat atau untuk berangkat. Karena sebagaimana itu loh, burung diculno nek nganan dhek berangkat, nek ngiri dhek gak sida berangkat. Iku jenenge tatoyur. Nek ning nggone wong nggo terus nek ngarani nek ana garangan lewat ape laris maka dhek semangat seperti itu. Ono garang liwat nayuk budal kan ngono. Kan seperti itu. Nek ono lewat gak budal misale ngono. Nah iku lah sing jenenge tatoyur. Sampeyan nembe pireng nek masalah garangan? Oh, kula nggih nembe pireng sing ngendari wong kono dhewe kok cerita. Syirik lokal. Bon niki kula waos sampai selesai kersane benjing ganti bab nggih. Karek maca tok mergo iki kesimpulane mokor saiki. Fi masailu fiku tetep ndalo iki masailu utawi pira kesimpulan alula utawi kang pertama tanbi wa ala qolihi ala innama ta'iruhum indallah. Ma qolihi ta'irukum ma'akum nggih. Jadi peringatan tentang ucapan Allah yang kemarin yakni ayat Al-Qur'an ala innama ta'iruhum indallah. Ingatlah bahwasanya tatoyur itu hanyalah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa itu tatoyur? Sial ya, nasib sial itu hanyalah Allah yang membuat gitu. Akibat dari perbuatan kita. Dan ucapan Allah ta'irukum ma'akum, iki gandengane. Ya siale kalian itu bersama kalian sendiri, yakni akibat perbuatan kalian sendiri seperti itu nggih. Atsani atau tekan nomor loro nafyul adwa nggih. Penafian penyakit menular. Artinya apa nek ana penyakit menular meskipun ada nggih. Meskipun ada, tapi kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya hadis memang tidak ada penyakit menular dengan sendirinya, ya. Dengan sendirinya. Ya. Maksudnya? Iya. Maksudnya menurut ini penyakit itu sebetulnya tidak bisa menular. Tidak bisa menular dengan sendirinya. Yakni
Allah yang menjadikan menular. Sehingga nek sampean kenean niku memang ditakdirna Allah. Kalau enggak ditakdirna Allah meskipun ana penyakit menular sampean gak ngarah ketularan. Walaupun itu penyakit menular. Nggih. Ikulah apa tauhid tingkat tinggi. Uga terlalu takut nek ana penyakit menular. Kita cukup menghindari secara syariat. Menghindari secara syariat, berobat secara syariat, namun hati kita gantungkan kepada Allah. Nek Allah gak ngersakno ketularan mesti gak ketularan. Sudah kehendak Allah itu pasti nggih. Mulane gebiyen Nabi Muhammad SAW tahu ditakoki ning gone riwayat cerita-cerita tahu ditakoki wong Yahudi nggih. Nek ana penyakit menular Nabi Muhammad kan mengatakan la adwa, gak ana penyakit menular. Akhirnya apa? Unta gudiken diwor, unta gak gudiken malah gudiken kabeh. Lho menular. Rasulullah jawab sing pertama yang mau ketularan kondi. Oh, ora ketularan kondi timoro digawe Allah sakit kan seperti itu. Itu antara logika debat zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi memang ada penyakit menular itu ada, namun kita harus meyakininya bahwasanya jika Allah tidak menjadikan kita ketularan pasti tidak akan ketularan. Insya Allah ketika kita berdoa dzikir pagi sore gak ketularan. Bedanya kalau dengan tawakal, kalau penyakit itu secara medis yang menular. Nggih. Kita menghindari supaya tidak tertular. Nggih. Setelah menghindari kita tawakal. Nggih. Pasrah pada Allah. Kok tetap bisa kena? Nah, itu berarti ya memang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kan. Jenenge tawakal. Tawakal itu mencari sebab supaya gak ketularan. Tapi nek itikal, enek itikal lu gak berupaya, Pak. Nanti kalau dipolis bahwa penyakit itu tidak ada yang menular, orang kan Mulane para ulama yang ngarteni tidak ada yang menular dengan sendirinya. Iku kanggo apa? Menguatkan tauhid kita bahwa semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Ono penyakit ganasa Pak gak sida wedi ngoten lho, Pak. pengertian ini memang tinggi kalau Nggih. kebenaran secara mata penyakit. Mungkin orang Iku jenenge engko wong masuk kategori itikal bukan tawakal nek terus nyepele kan ngoten nggih. Ana bahasane dhewe nggih. Atalih tetukan nomor 3 nafsu tiaroh nggih, penafian tentang tatoyur. Yakni apa nek ana tatoyur kita nafikan dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sama saja nggih. Rabiatu nafyul hamah, penafian tentang burung hantu sama saja kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-khamisatu yang kelima nafyus sofar. Penafian tentang bulan Sapar. Nek cara kene nafikan yang lain juga bulan Suro, bulan Selo, nafikan semuanya nggih. Kula biyen pindah di ulan Selo, nek omah diganggu setan, mergo omah suwung tak nggoni. Ya akhirnya tak bacakan surat Al-Baqarah aman, ngoten nggih. Nate kula nggih, aman nggih. Dilokno wong selo-selo kok ngaleh nggih. Apa no selo? Selo iku sesele barang sing olo, nek wong Jawa kan. Nek aku malah penak barang olo ra iso manggok ngantek nyesel kan ngono. Satu tegang nomor 6 annal fa'la laisa min dzalika saat temre al fa'lu yaitu tafaul tidak termasuk tatoyur yang dilarang bal mustahabun bahkan dicintai. Asabiatu tegang nomor 7 nggih tafsirul fa'l nggih ya tafaul tafsir tentang tafaul yakni kalimat thayyibah nggih. Atsaminatu tegang nomor 8 annal waqi'a fil qulubi min dzalika ma karahatihi la yadurru bal yudhibullahu bitawakkul nggih. Bahwasanya nggih sesuatu yang terjadi di dalam hati dari perasaan tatoyur, perasaan sial, maka rohati sertane dia benci dengan perasaan tersebut, gak pengen, layadur maka tidak memberi mandurat kepada dia. Bal yudhibu Allahu bitawakul. Bahkan tatoyur tadi dihilangkan oleh Allah dengan bertawakal. Kita harus bertawakal. Nek ning ati kok gak penak, ya wis bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa wong nek lagi kenal sunnah biyen sing biasa tatoyur biasanya isek terbawa kan ngoten nggih. Isek kudu ngebel nek liwat nggon anu misale ngono. Nah. Atas yang kang nomor 9 dzikru ma yaqulu man wajadahu nggih. Dzikru ma nggih. Yakni penyebutan doa yaqulu kang ngucap nggih. Sapa wong hu ing doa yaqulu kang ngucap hu ing doa mau sapa man wong wajada kang nemu sapa man hu ing tatoyur. Dadi nek sampean ketemu tatoyur maka ada doane nggih. Yani Allahumma la khaira illa khairuka wala thaira illa thairuka wala ilaha ghairuka. Nek doane nek sampean isek ning atine sik ana krasa gak penak nek doane ya Allah kabeh kebaikan keburukan saking panjenengan ngono tok wis saged. Nggih nek cara wong Jawa gampang gak usah ngangel-angel ngapalno sing penting roh artine, 10 hafal gak roh artine. Misalnya ya Allah kabeh keburukan kabeh kebaikan
iku saking panjenengan. Ya Allah aku berlindung datang panjenengan beres sampun. Al asyiratu ta nomor 10 atasrihu bi anna tiarata syirkun nggih. Penjelasan bahwasanya tatoyur iku syirik nggih. Secara umum syirik asghar nggih, secara umum lho nggih. Nanti bisa syirik akbar itu sesuai keyakinan nggih, tapi secara umum masyarakat itu syirik asghar. Al hadiyata asyrata uta kang nomor 11 tafsirut tiaroh al madmumah, tafsir tatoyur yang dilarang, yakni yang membuat dia jalan terus atau dia berhenti. Pun sampun mawon muga-muga pertemuan ingkang singkat niki membawa barokah, menambahkan tambah ilmu nggih. Karena ini pembahasan ya bolak-balik karena masalah tauhid nggih, karena sampai bab nggih. Besok ganti bab, yakni bab tentang ilmu nujum, tentang perbintangan nggih. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.